Gardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Rengmir bepi lapen hom sirate rangpi bang hini kesodet abang apan cek akai phu apan pensi kevan. Kesodet bang hini atum bor pungarong amit hang adona rap ahem kache jui dampen men amat keso cholong dam lokajok kesung tektik lo. Men kesodet ahut se kache lang adim hospital ave sub center ave towar ave gari dam uni ambulance service ave ajok keso tektik apor anta kai phua phan pensi jinit ke vanason si munit kering edar puma phan chewan inang kok kusi birta longdon laso phan lake nangli tum lang pangthek pamitha ke jui kelang eco tourism atum ke jui kelang atum si telong pen phan pen borpung anat pen nangke lipet aroi phong langso aroi ke jui ke wangma mate keso kesung kache wanma lang pangthek pamitha non pu an ar nianta inglong hawar kedam kewang awar sai kavia jok keso ki un e ahut jasemet kato rache tongnang lo la non cek aphan pen kewan laki bang hini atum keso det pen thoi mate methang ahem kachewang ji aphan si cek aphan pen kewan nang lo lasona ki sung koman tu an ilikar biang lo atok an nokido atum chetong nang bom jilang mapusi kesung ki phovek atum pen ame kribu propen si niripon Difu Press Club asa Himalong Abarim Assam Pradesh Youth Congress Committee a Secretary Mati Phuloni Mondol Congress Committee amai Phu Rostom Lekthepen Pherangke amai ke phapon Preni phage thomarni Dormiani ada porphai sirke malam Difu Press Club asa Himalong Rostom Lekthepen Pherangke amai ke phapon Rostom Lekthepen Pherangke theng no kaning jepon ke kedam tang pre chikloni phai siarni Youth Congress ausomaratum niliphan lamthe nangkar bokpon ke ahok kali laki BJP Central Agent Roton ing tiketoy ahem longhong kelana lapen rubber abagan kelang atum chot lapen nilike Youth Congress atumaphan thang ningke so mate ningke oita ave nili personal mate jongjong Roton ing tipensi lamthe kachepho lasi Roton ing tike BJP Central Agent binong pusi jongpon athema alang like CEM Dr. Tuliram Ronghang along pensi tangka sedami enpon bo Jong si alang li BJP agent kali pulote pherangkia thenglo CEM along pen tangka NA pu lamklar chipi haijima puta Rostom Lekthepen jongpon tangte Rostom Lekthepen pherangkia thenglo kaning jepon alam thele arju ponsina Bini tong sikot pen presmit runangko alam the tulapu helo kedam tang Oktober 1 tarikani niliphan Youth Congress Asomar tu alang itu Youth Congress tu kecekrong pen kalini galang ni nimthang chine alang litum nili phanar boklo nili Youth Congress phan kesorsar lapen nili thang iningoi da mathai ve lapen district parent body Congress tu manta nili ningoi thai ve nili personality Rotoning ti alangli nili phan nangke complain lo alangli batai nili phan memorandum pidun lo jela ke la son amunit Congress kali nili phan arbak lo sita nili arnisi alom nili ta press meet donang kok karon gela lo alangli ke chok che anutin bangku bangki tame kar binglong arat do an tame chi nai Rotoning ti ke alangli ke Congress kali alangli ke BJP agent Central agent lo lapen alang like nonta Youth Congress pu according jir tumasi press meet padolo alang lihem longhong kelana mate robor bagan kelang abang pu atum hansi alang li press meet pado lapen alang li tum ke do tum ta me voter list done bene lahai sumar ke thangta jini ne lapen alang li tum alang li counter ke rotoning ti jong si alang li poisa Dr. Tuliram Ronghang lang penung si poisa NA pulote alang lin rata long cepak lango jong si cepak lang the pulote alang li ke BJP agent lo lapen alang li ke chok che thipik lo lapen rotoning ti jong si Congress along ke do lapen meeting ke do pulote rata tum East West Karbi Congress pangkacing hona korting jir tumanta me alangli phan plung langi la penalangli phan padolong ri konama rotoning ti meeting gedo rotoning ti
alang lipan ke kongres pen plung nangi la pen alang lipan meeting pa dolong ri la ke nili hin pen polam kali lo la ke ras chini lo alang li ke batai la pen ko karbing long rada pan kaching hon abang thu alidar kali la ke alang li am ke chu puno rada tum pen tami chingki che than ta thekhe la pen alang li ke oklang pong le ponta men me pupo me than phansi pilabji la pen alang li am ke chu ke ari pen thu me samus pen si alang li chocho la pen national leader ke nilitum karbing long rada tum accept nangne la pen alang li phan bang ke rata thingnu dia chohang nai lapen doktor tuliram rong hang along tangkai nei purata long non mat cepak lang klip pulo ta lang lisi atai dolo lapen alang lisi dai to chen vek ning abang thu bang phi atumhan me heng nunu alang li karbok pen ajone kongres leader tum tame dakpen kat bang katlo lapen alang li ke chok che thipik lapen alang li ke non puta munita phan ke underestimate pik lapen lang plot lapen alam intang oi lapen English lam theko pojo ni pen kan tong ke thek lone alang li la so English lam pu an kening je pen ajoni si alang li bhari chiparoka bhari ke thek ka chikrong lapen alang li ke rong alo ta English mari damji rong sor English thek ma borpung tarapung pen chong lang lok su pen chenglok elitum kisung ke boy arong tame alang li English pen siningje ji alang li karbilam ningje thek thek pu son si ke chikrong lapen English alam kening je kan tong ke thek kan ka porhi ke dolone alang li la tame alang li munida phan underestimate big munid phan langtot la pen nilihin pen ke karbing long rat phan chunong rilo non mat alang li phan congress pen expel vek nei expel pe pulote la ke sumrong hanta dai tu do alang li ta ke chok che thipik lo la pen alang li tame dai tu chen vek nei la pen la pha alang li phaning sai vek nei longki teron arta ningkan pharo isira ningkan koi kepling Duarbagui constituency ke parlu dolamara malasi sarthi kro amikar longki teron pining aningkan pharo isira ningkan koi pleng deta thangna ta sarkar pen akirap long lipin lang lasinon karbeng long autonomous council long education Richard Tokbi lapen Duarbaguri constituency VDC chairman Sar Koirong Phar lapen town committee chairman Mongol Singh Terang atumaphan kirap kajohan Somsipu longki teron pen perangkiatum karju ahut nangke thandun ke niriha Japan pen India ron ka chedan ahut India asor kerem pudok dok ahut anta thek dun long lang pusi chethanpon lasi munit akai artanon ke nang jumbom tanglo sitami non malasi sarthi kro amikar longki teron laki haku amunit bule pude sitami hingnune athiman non longki teron laki artaningkan pharoi siraning kaning koi an pleng edlo sitami isi kamang humeme abangke longki teron pisosomi endet pen non arta ningkan pharoi siraning kaning koi pleng et lusitami majok asorkar puen pusitami thangnata jujeng subadjirta long dun depin lang buki manghu memelo atiman non karbeng lo autonomous council sitami amhang thek det pen non karbeng lo autonomous council amhang ke thekta ningkan troxy kep ra hini pleng et lo sitami kerap long dun depin lang buki manghu memelo lasinon karbeng long alongta BJP a government lo BJP a government mati sorkar pen arta ki ong atum aphan ason akijoy awarsai KP pondu lasi rong asar thi kro ahin pen chuning ripon ki karbeng lo autonomous council kachari abang phu atum long kiteron aphan injin sora isonbak akirap pajir tha atima anuta kang thong thektik lo lapen amekta an chechar chilo lasi ravek thapusi rong asar pen chuning ri padupon lapen lapu long kiterona hin penta kerap nang piwek thapusi chuning ri padupon tang te phirang kya thengno karing jelam thile arjusina Duarbaguri pen Dorsing tok bi karbeng long news labang sula kisar pa nang tum nang li me karlo nang li ki thek dun long pen ha non kan pharoi sireng koen lo kopine sarkar pen kirap nang li thek long lo ma thek dun long le thek long le mane nili me karlo pen ke nili ki pithe ong bo nili melo le pen ke hakko pen tan tu sa thek ro ro me karlo me karba rim lo le pen ke alang le ha ari so ko pen ta nili pen nili phan beten pakleng o he pakleng u sitame nili asu pen thek long le pen alang le aning ding pik le pen ka aning ki thi ave bang pen ke chi bhong ke chi chok chi tor ka tor thi rong mong ta ve anong junu thang ta ve le pen bang pen ko ai nai thek long le
lapen ke abe marta ave mane nili ke non anta berabra mu pute non ta berabra bhai lapen ajutha amum ta chotu te ni non ta chuhai la an lapen biri mong pik alang le duma mong pik sa me alang ling hong nim iphani ulu putan tum thegong le lapen ka alang le kapasi ini tum thegong le khang yang lo non pharui sira in ko anar ta pleng et me alang le kapasi ave lapen abe mar thang ta ve lapen aphu so pu arlong le ni le tum rong pen pini si amok long ki teror phan si hospital ke pon se selain ki pi putin tum thegong le Napolo arni siba pokso yi tetal arni siba nini ba pokso po pinya doa tablet pini chopo mede lapuan ba lang le lapu ana akang thira monilo kan te ni kan pharoi sirang koi pleng elo di pleng et pen stamina tum labang so akisar phan pini or suspension ta ho pipidone la sona kirap dopik di stamina ha kilong nali gangbura lo nali thegolong lo ba nili mek pen nili thegon long le pina nili mek pen nili thegon long le pina old age pension scheme da long unde lapen ke kopini sarkar pen kopini kangin so pen kera putawe non da mutha ko akken ke dam da si torok lo pusi chin ave kopini chin so berper chin koi bu me ong ni tum rong pen si kangjin so si ni tum inchi na chin nam pilok ang chin na chin halai no la pula si non nili tum nil ni hang abang ke sarkar pen kerap ke hang pini ni hang abang ke alang lin no bang ar julong le pinching kino da khanjang la pe ame ke non da tan ong te lang roi silang chin ludam dama banga pot setame la akeng phan achin memu chot la pen ke la anu phan man ko pina misin dute anu thon phogi pusini tumni ninga ha la se la so bang le sarkar pen ingin sora ke the ding tum la pen ke ningi me tum ba la pen ke la parta Karbi Anglong Autonomous Council ke sari tim Karbi Anglong tum pu heta CM atum akaya atum pu setame rabasonte pu sinilihin pen ke ka chuni ri ninga ha pon melo nilihin pen ke thani ke